megalayapost.news. Kaladon kejingjai tengku kali hapdengki kali rit hakasurok shilong bypass mat kabahab hak shinong nong trau hari boy kata hapdeng kamorti baleno bat kamorti kar hakate kejingjai tengku kita gi artli ki kali ila julor haki benta ki bah kamat kali kate kejingjai aksiden kala jamanta kashitarik urisau hakapor khadar bejai shi tengsengi hakasurok shilong bypass hakabah kate kamorti baleno kabadon yo nombar AS iwe Q iwe not san kadai kebawan nasil char banle chogwati kadba katai kamortikar kabadon yo nombar AS not lai H san R not san kadon hagalenti banle chojwai Henry habapoi hakte ke jaka kilamat yakte ke jingja accident na kate ke jingja tengku kibriu shnong mat kibalasaki yakte ke jingja kilong bakadau jong kate ke jingja accident kadai na ke jingpener state plan kamorti baleno bat nalor kata kalayat ru nakaliang bomde habalatip yakte ke jingja kipulit na khap mara PIC gila poi syakte ke jaka ban pelong ke jing tukin bat ru ban ra syaka jaka sumar lagi balaman sau malu malah hagate ke jingja accident megalayapost.news.